Menan bangun hai teringat kedra terbiat metala dengan ia mata amma ba'du bengah ura lain ban bago saboh calitra nama uronyan uro senanyan sabong gelanggang ganto gebuka baule jurung citongan pekan gepepok sinan limo yang raya nasidra keshi yang mat gelanggang gebri si gupang dalam si peha kesinyan yang kun talungan menang hukum gelanggang gopnyan petua tetapi mata buta cid sebelah hana tak lemah bagam erupa mengkon bak tau tak barosa menan ke ulah kesinyan buta Atro baleho ni ba uronyan rame gelanggang membura-bura pare sultan dengan arian geteka kenan hana somaba sabam tan tunu talo boh mamplam nyan kejet kenan gom nyan geteka geja bangan lima metunang talongan menang pakriban rupa gebangan rakan urang mebungko pilih yang utuh lagi jenazah serta dengan urang mekau kenan laju trohana somaba Aban saretro ubah gelanggang ngan ule balang mutu medumna pare isyarat nekun barakan ke ule balang yojo bungkuhnya kesi gelanggang bungkuh tan jibri dengan tekedihan haji saja tema kesinyan hati tak benci malangan keji ni bagop yang na sabam kesinyan kawam burian lebih maluan hanangan pesa Keshimu pakan ngan wareh rakan pare sultan jimeng bodaya jiseon kawom patut bak menan ada meprang kamotan rela mangaji turi keshi gelanggang menghana menan hana getena Pare sultan yojo lembungko kesewayang natro ne yojo lanja rakan ji bedah jijak tak sungguh kesi nyan pitro dengan ji saja kesi ji tikui mehayun badan Tepeh kerandam karuh lamata ngan ujung bohru tepeh tan simban poke sipan san rebah tehanta yo masa kesi rebah melingkang jaratan rijang jituk bak muka serta kesi jikun he Tuhan mata lentuan tutup kabuta mesapan urang kenan metamon yang anak kemun wareh syedara ladong pruh mata kamu kerumon
parih netanyang puasa bab tuka temaji seon le balang kenang kerandam boh rumah kuta rakan tuanku hayon kerandam teke di Tuhan karuh lamata pareh sultan nekun le menau jaleh tapuwa ambek trem di luar pakri yang patut hukuman nanggro uatih kamo hati lon rela Telhian banyak gepupok lemak menang talo uraka sinja pare sultan hati kapungo hanan tuha pulih lambahaya serta dengan pocun arian bandu agopnya mise kagila geehan tengen geduhan senang niba malamnya sabelam jaga pun teringat ke anak mamplam wasiat penesan karoh metuka malam geja ubah piasan tekalam sinan ngan gok kabuta nemarit laju pocun arian menolakuan buka haba wahai tuanku pare sultan pakri banjalan baklih lambahaya Allah tuanku pakan ke menau atih getanya Tuhan beri bala niba barosa lagi lembaro dua pujina katika bahaya pusabab menan mubahaya sabe cubaan fikir wahai kekanda penghulai akai jimenan fikir bahadi Nabi Sayyidil Anbiya jinawa tuanku lon riwang ingat misi amanat tengku syekhuna habal patah tengku amanat hana le ingat getanya dua yang fon rahsia hana beri pegah ubah inang sah akai jihana dua bak buat gop hana beri langkah mengtan gepegah gehoi gemaba keleh ota lebih gata dua tak pandang khulu sifat lam dunia lebih getajak niba yang tak dua puna merempak takalan rupa menan ke kanda amanah tengku dinanggro kubu masalam safa jinoni baklon salah tuanku wasiat bak tengku kana petuka ampun tuanku doli janjongan hati muaham dengan syok sangka terjala lontan kein si bayan buat anak mamplam kaji petuka sabab tuanku peturut lazat gadah le ingat habar rahsia mise burudah habaran mangat niba yang lazat di sinan tuba sabab nekalan rupa pitajroh niba jisata guna biasa doli ke kanda akai kagadah kahabin bahwasian syekhuna
Segala fikir dengan ilmu bandum nesebah di dalam dada harta ruga getanya malek habis dumete talu ke kanda wasian syekhuna dua kanebah tinggai cisabah wahai ke kanda jina tuanku wajib nebedah nejak kalenteh akai bicara bedah tuanku bek lecit nedua nejak yang hulu rupa lam donya getanya dua mise urang buah sabab tatamu lam laut raya.